Shalom ras mejuah-juah man kerina Moria kekelengen kami. I bas keleng ate Tuhan, penyertaan Tuhan yang begitu besar, sialoken denga sebagai sumber kekuatan man banta kerina, sipakeken untuk banci merenungkan firman Tuhan sebagai persiapen man banta kerina Moria menyongsong pelaksanaan PA Moria GBKP i bas minggu enda. Senina Moria kami, kekelengen kami kerina, mejuah-juah ras tetap semangat pengarapen kami man bandu kam kerina, i ja pa pe kam ringan i bas paksa si uga pa pe genduari ibentasindu. Salam semangat i bas Tuhan. Enda me sebagai sumber kekuatan man banta sipakeken i bas ngorati katana i bas kita ngikuti PA Morianta. Kekelengen kami kam kerina, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nerangi perbaranen kegeluhen si banci denga ibentasi kita. I bas pertoton, mari ras kita ersada. Bapa kami si mada kerina kegeluhen kami, la kami lupa ngataken bujur ku adep-adepenndu, Tuhan. Penampanndu si mbelin enda igejapken kami sebagai sumber utama, ipakeken kami i bas kami ngangkai ras ngaloken katandu. Pesikap kami, sampati kami, Tuhan, i bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, mari sioge erpalasken kitab 1 Korinti pasal 3 ayat 5 seh ku bas ayat 9, kata enda ogeken kami man banta kerina. Ise kin Apolos, ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuanca, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahanca turah. Si nuanca ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si mpeturahsa. Si nuanca ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak, sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi bahan perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta. Janah i bas kita ngikuti PA Moria enda, tema si ipeseh man banta e me kap, aron si muat bagin. Mejuah-juah, salam keleng ate i bas Dibata nari tetap nemani kita kerina. Moria GBKP, Moria yang hebat, Moria yang tangguh, Moria si la ketadingen i bas ngorati kata Dibata, termasuk i bas ngikuti PA Morianta i bas inganta sekalak-sekalak kerina. Salam semangat nande Moriaku kerinana. I bas kita ngikuti PA Morianta i bas paksa enda, sada hal ipersingeti man banta e me kap, semua manusia memiliki kapasitas yang berbeda. Kerina kemampun si lit i bas dirinta, kerina terasah rikutken uga kita ngergaken pemere Dibata i bas kerina kegeluhenta. Setiap pribadi yang Tuhan perlengkapi, semua memiliki nilai tujuan yang berbeda-beda, rikutken uga Dibata mereken kemampuan e man banta kerina. Artina senina Moria, kita akan melihat bagaimana kayanya, hebatnya Tuhan kita, menitipkan sada kemampuan man setiap manusia, gelah arah kemampuan e teridah Dibata si ermulia ras kemampuan yang kita miliki itu kita pakai bukan untuk kepentingan sekelompok ataupun individual, tapi justru arah kai si lit bas kita, kita menghadirkan Sang Pemberi hikmat, Sang Pemberi kemampuan itu kita hadirkan dalam kemampuan yang boleh kita miliki. Artina kembali i jenda ipersingeti kami senina Moriaku, gelah kita melihat apa yang boleh kita lakukan dan laksanakan di dalam hidup kita, tidak terlepas daripada bagaimana Tuhan merancang, membimbing, menolong kita, menetapkan kita, gelah kita banci ngelakoken sada hal si terbaik. Di balik si e kerina, apapun dan bagaimanapun kehebatan kita bisa melakukan satu hal, kita butuh tim. Kita butuh kerjasama. Kita butuh si erga-ergan i bas tim e. Termasuk sada aron kita i bas ndahiken dahin si mehuli, gelah radu ras kita memiliki visi dan misi, memiliki tujuan si jelas, lako majekken kula. kula ni Kristus i bas kerina dahin-dahin pelayanen si banci icidahken kita sebagai bagian daripada ringring ni Kristus si hadir i bas dirinta kerinana. E maka terdauhen, masuk kita ku bas perikopta enda si menjadi bahan PA Morianta. Sada hal si pertama kal i jenda, 1 Korinti pasal 3, enda nuduhkenca secara umum ruang lingkup kerna serayan Dibata. Ntah pe si melayani, si erdahin, si enggo enda secara struktural ibereken dahin ras tanggung jawab guna idahikenna. Si pepayo lebe gambaran umum kota Korintus. Teridah tuhu-tuhu i jenda selain daripada kemakmuran kemajuan lit i bas Korintus enda, pengaruh-pengaruh luar pe rentan terjadi erbahanca perukuren manusia perlu ipelimbarui, termasuk perukuren kalak si enggo bengket ku bas perpulungen ni Tuhan, ntah pe ikataken kalak Kristen. Kalak Kristen e pe perlu diasah, perlu ipelimbarui ras perlu ditegor, bahkan diajar kehidupannya. Gelah kekristenen i bas paksa enda tidak terkontaminasi dengan kemajuan zaman si lit i bas kota Korintus. Engkai maka enda ibereken Paulus pengajaren persinget erkiteken enggo lit teridah i je trik-trik si la payo, terkhusus e maka perukuren ras perlagu langkah. Kalak si tading i bas kota Korintus, termasuk kalak Kristen i je, enggo lit je pengelompokan kehidupan si kin enda menganggap dirinya eksklusif, si kin enda hanya mementingkan diri ataupun golongen ngenca iukurkenna, sehingga memicu terjadi perpecahan di antara jemaat yang ada di kota Korintus. Jadi akibatna, bahkan i tengah-tengah perpulungen e, teridah i je kiniteken si medanak denga kal. Rentan rubatlah, nggeluh erbana-banalah, mesunah denga dipengaruhi oleh pengajaren si la payo ka, banci denga ka imasuki dengan tindakan-tindakan yang tidak baik ka, dan sikap-sikap amoral yang terjadi si perlu ipekena ras si debanna. Jadi ngidah kecibal kegeluhen si bagenda me rupana, perlu perukuren, pendahin, perbahanen, bahkan pengerana, kerina enda harus diubah, harus ipelimbarui, gelah perpulungen e banci ncidahken identitas dan kualitas iman mereka sebagai perpulungen si enggo itebus, nggeluh sebagai kalak si enggo itebus kegeluhenna, nggeluh sebagai kalak si enggo iselamatken kegeluhenna, enda teridah min i bas orat nggeluh si payo. Jadi i jenda me teridah kai si ikataken Paulus, antara ia ras Apolos adalah rekan sekerja. Antara Paulus ras Apolos bukan diri mereka yang mereka tonjolkan. E maka i bas ayat 5, Paulus ngangkatken i jenda e maka, "Ise kin Apolos? Ise ka kin Paulus? Kami enda hanya pelayan Dibata." Artina i jenda sada hal si itekanken Paulus nandangi pernyataan ise ia ras Apolos di ayat 5 erkiteken i bas perpulungen Korintus e, ada yang mengidolakan Paulus, ada yang mengidolakan Apolos. Seolah-olah mereka menjadi pengikut yang sangat fanatik antara pengikut Paulus ras Apolos. Akibatna kai? Sama-sama pengikut i je terjadi keretakan dalam hubungan si lanai sehat. Menganggap Paulus terlalu eksklusif dalam hidup mereka. Menganggap Apolos terlalu eksklusif i bas kegeluhen ras pemahamenna. Sementara posisi Dibata je terpinggirkan oleh pengikut Paulus ras pengikut Apolos. E maka si pertama iangkatken Paulus jenda, "Ise kin kami? Walaupun dalam kemampuan mereka berbeda, tapi kami hanyalah pelayan Tuhan." Si kin enda pelayan Dibata e memiliki tugas dan tanggung jawab sesuai dengan kapasitas masing-masing. E maka i bas ayat 6 ikataken Paulus, "Aku nuansa, Apolos ka niramsa, tapi peturahsa Dibata." Ayat 6 enda menjelasken bahwa kerina si ilakoken Paulus dan Apolos, mereka itu tidak ada apa-apanya selain Dibata si berkehendak untuk menumbuhkan apa yang mereka kerjakan. Berarti i jenda mengajarken perpulungen Korintus. agar perpulungen e la terlalu mengidolakan Paulus dan Apolus, tapi yang mereka utamakan adalah yang menumbuhkan daripada Injil yang mereka taburkan, yaitu Tuhan. Jadi kerina si ilakoken Apolos ras Paulus hanyalah pekerjaan untuk pelayanan e, tapi kerina si teridah i bas dahin e, e me kap Dibata si ermulia. Bage ka pe i bas ayat 7 si idah, si nuansa ras niramsa labo penting, tapi Tuhan yang terpenting di antara pekerjaan mereka, karena pekerjaan yang mereka lakukan adalah bukan pekerjaan pribadi mereka, tapi pekerjaan Tuhan di dalam kehidupan mereka si ilakokenna. Bage ka pe i bas ayat 8 kekelengen kami, si nuansa ras si niramsa adalah satu tim ataupun satu orang. Sebab la ka bo banci turah adi la lit si nuansa. Enggo ka pe lit si nuansa adi la irawat alu niramsa ras ipekenna, la ka bo banci turah. Artina sada aron enda tetap saling membutuhkan, saling melengkapi, saling mensupport i bas dahin e. Gelahna enda jelas pengangkan kalak Korintus, labo Paulus ngenca sekalak maka banci dahin erberita si meriah terberitaken. Labo erkiteken kehebatan Apolos maka berita si meriah terlakoken. Tapi Paulus dan Apolos sama-sama satu tim untuk saling melengkapi, menjalankan pekabaran Injil man kerina jelma. Jadi sama-sama penting di hadapan Tuhan, dan yang terpenting dalam pekerjaan penting itu adalah Tuhan. E maka i bas ayat 9 kekelengen kami, sebab kami sada aron kam ndahiken dahin Dibata janah kam me jine jumana. Media untuk melakukan pekerjaan Tuhan adalah jemaat itu sendiri. Si ndahikensa e perlu disupport, perlu dihargai, bukan perlu diidolakan, tapi perlu idukung alu pertoton, ngikutken pengajaren si ipesehna, gelahna juma e sebagai lahan misi tumbuh subur, jauh daripada hama-hama si menggerogoti pertumbuhenna. Kerina perpulungen e erkiniteken man Tuhan janah terjaga kemurnian iman percaya kepada Tuhan. Bagem dahin aron ndai. Jadi i bas ndahiken dahin aron, i bas aron erberita si meriah e, perlu kang si dukung. Adi tema ndai nina aron si muat bagin. Guna banci mendukung dahin aron si erberita si meriah ndai, kita perpulungen e pe perlu mendukung mereka. Dari mana kita bisa mendukung? Salah sadana selain sialoken katana, sidalinken katana e bagi pengajaren si iberekenna, erkiteken kerina enda adalah Tuhan. Yang mereka beritakan bukan pribadi mereka, tapi di dalam pribadi mereka, mereka erberita kerna Dibata man banta kerinana. E makana tandana iberitakenna Dibata, perlu kang ia isupport dengan dukungan kita, dengan doa kita, dengan dukungan apa yang mereka butuhkan dalam pelayanan. Enda kerinana ibahas i bas sidang sinode dalam kajian pelayanan i bas GBKP si Rulo enda. Jadi i bas sidang sinode melala menyedot kebutuhan dana. Jadi i bas si e pe dahndu kai harus silakoken, enda me kari aksi si enggo icakapken i bas Moria. Tapi amin bage gia, tentu secara sinodal enggo lit penggalangan dana, lit kang kari teknles ku runggun-runggun, ku sektor-sektor, adi lit enda kesempaten muat bagin kita. Artina, i bas bahan PA Morianta enda, gelah enda sada sosialisasi dukungenta untuk sinodenta, gelah ula ka kari kita la kap kueteh e, la kap kubegi momo, kai kin e ninta, enda me salah sada dukungenta, arah kata enda, arah bahan PA Morianta, sebagai sosialisasi untuk kita mendukung dahin pelayanan, mensukseskan sidang sinode GBKP si ilakoken kita bulan April enda tanggal 23 seh 30 April. Mari senina Moria, Moria yang hebat, Moria yang peduli untuk Injil yang bertumbuh, terlebih-lebih untuk GBKP si kelengi kita enda. Ambil bagian sesuai dengan kengasupenta. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda, aksi nina, enda kari si oge ras si dalanken rikutken kai si enggo iaturken i tengah-tengah klasista, seh ku runggun muat bagin kita kerina untuk dana dukungenta untuk pelaksanaan sidang sinode. Mari kekelengen kami kerina sitotoken peserta sinode, sebab si ikut i bas sinode e, e maka pertua ntah pe diaken termasuk ras pandita. Gelah kerina Aron enda muat bagin, terdahikensa dahina e alu tutus, la lit je si panjang punjuten, tapi bagi Paulus dan Apolos i bas ndahiken dahin Tuhan, terciptalah bage rupana i bas si erdahinta i bas GBKP enda. Enda me erbahanca ermulia Tuhan arah kinirsadan arih e. Terpuji gelar Dibata, salam semangat man Moria kerina, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, kami enggo ngaloken ras ngorati kataNdu, pasu-pasu enda gelah erguna i bas kami ndalanken ras makekenca i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.